Now emveni kwalo duluku bhentsu ke wokokubana babone bona into obana abana umsalo principal bangacooperate amapolisa kudala ezamazamana nababantu bafunekayo bayile ke ababini for iDNA test wazixelela yena bakazikuya kulo DNA test ngapha koko wacela amagqwetha wakhe a-private into kokubana mawammele kule nto naye angenoyichaza uba yintoni na, because xa ungekho guilty mos ufanele ubuyayenza i-DNA test ibe yiyo eko-absolvayo kule process. Now you are becoming more defensive without even being subjected into what then you can say you are as guilty. You are not guilty up until proven otherwise. So sayibona ke into yobana kukhona ukudlalisa nge-emotions nokudlalisa ngabantu apha. Now ndathi ke okay mosindim umuntu onike license ngokwasemthethweni izikolo makhe ndibolekele license yesisikolo mandiboleke imali karhulumente kwesisikolo then ndime kuloo ndawo bawuqhubekeka bona belugqudulula ubheka phaa kwa-justice uba bafuna ecourt bawufika sendiphanga phambili andinangxaki naloo nto ndifuna bona so that bazondixelela into yoba xa i-regulation isithi all schools must be safer areas for our kids. Now xa esi ke ngoku sinengxaki ye-rapes zabantwana yintoni mna njengomphathiswa endigarantayo into yobana ngomswa kuzibakho rape kwaba bangekareyitshwa? I-concern yam ayikho kulo mntana ureyitshiweyo, i-concern yam ikwaba bangekareyitshwa into yoba uba ke ngoku ngomswa kuphinde kwareyitshwa omnye sendithini mna xa ndiphendulayo. So makhe siboleka ke license sisidirejistarishe. I've given them 24 hours to respond on the matter. Uba bafuna iye court ke ba-right, but the goodness about it into kokuba yile court bebeyibaleka le ngoku bazawuya kuyo bawudirejistarishe. That's what I want from them, because they've been running away, not cooperating with the SAPS, and now I'm then saying I'm closing this school. Then I must meet you in a court of law, so that izosibuza i-Department of Justice basinizokwenzani apha, indixelele ke ngokuba yona i-Department of Justice kutheni esi sikolo funeka sivuliwe xa isisigqubu soreyitshwa kwabantwana babantu. So in 24 hours funeka bephendulile then izawucaca into yakho. In 24 hours funeka bephendulile, whether baphendula ngamagqwetha wabo okanye baphendula ngecourt. Mna ndibali hours ngoku from the receipt of the correspondence that they were given by Chief Director Mbangeni this morning. So ikubo ke into kokubana baqiniseke into yobana xa kuvula izikolo abantwana babantu abapheli bemapha esitratweni. Because remember kwabantwana babantu pha not aba barechiweyo, kukho aba basabantwana babo pha. But in defense of aba bangekareyitshwa, how do you make this school to comply into the regulations of government? Hence I'm saying, more than anything else, for me, my concern is on the ones that have not been raped yet. How do we defend them from these rapists disguised as independent schools? Yes. Kukhona isikhalo ke wena mphathiswa ngakwicala lamapolisa ngokungathi nawe akuqinyawo beside ke lento yokwala kuka-principal, ingathi kwawona rhuqinyawo nike nahlala phansi as i-department to look at the situation uba ithini na kwicala lakho? Ewe, njengomntu ke ohlala phakathi kwabantu, abantu banalo ilungelo lokucinga ngolo hlobo loba amapolisa arhuqinyawo. Kodwa xa sele uyijonga uyisondelela ngokwe-pieces of legislation, la mapolisa have done everything that was supposed to be done. Remember, la mapolisa akazukwazi ukugqitha kula leta ye-Afroforum that warns them to go to court for them to get a warrant of arrest or to force this individual to go to a DNA test. Yabona, so ndiyafuna kubakhusela into yokuba nayo i-Department of Justice kuzofuneka iphakamisa ikawusi kule nto, ngoba izawenzakalisa namapolisa xa kuzobakho ii-cases ze-rape
zango-October ekungekahlali sitting ye-court by now. Izawuba ngamapolisa abe nengxaki yobana now man simbambile uGadi, but uGadi uphinde wabuyela phakathi kwabantu. And ke ngo by implication it means the whole ecosystem ye-governance, both SAPS, education, Department of Justice, ibonakala ebantwini njengabantu aba-useless that cannot respond ezingxakini zabantu. So that's why ndiye ndathi ke okay fine, ngeli xesha basatolika umthetho how to deal with the criminal element of this issue, mna from an education point of view akho nto ithi maningasivali isikolo. All right, mbukeli, njengoba besithilo ekseni